Sathi khan, moi la kotha toh bhal pabo nibi de. Etu chicken ase, chicken. Etu maida ase. Etu momo laga dikchi ase. Etu chicken momo banabo laga ase de. Government job napai kena na tension kuri ne, mon dukh kuri ne nathakibi. Sorom nakuribi, kam kuribi, business kuribi. Government job napaile bi khabole toh pai ase na, theng hat bhal ase na. Isor ke prarthana kuribi, kam kuribi. Etu chicken kina, etu sob milai kena 500 jai. Hoile bi etu income toh 5000 ahe de, 5000. Bhal pa janibi. Ajikali na, kun bi poisa kamabo laga dimag kun bi nadibo. Poila bi dia nai toh na, etia bi nadibo. Hoile bi, moi la naam toh Angne Jacob ase na. Moi toh sob manu ke poisa kamabo laga dimag di ase, government job napa manu khan ke na. Toh moi la YouTube channel toh hodai sabi de. Etu eneka business kuribi. Eneka business kurise koile toh poisa toh ene ahibo, sorom nakuribi. Aro guru palibi, gahori palibi, murgi palibi, kutta palibi, sob ki kuribo business kuribi. Aro mas khan palibi, fishery banai na na, sob poisa ahibo laga rasta bishi ase de, dunia te na, time naphelaibi, kam kuribi, sorom nakuribi sabi. Etu chicken momo 500 rupees pa 5000 poisa kamai toh. Ajikali na, sob manu para na, apni la pocket para poisa kena olai dibo. Etu brain wash kora khan hi bishi ase de. Etu brain wash kora khan bishi ase. Apni ke poisa kamabo laga dimag kun bi nadibo. Hoile bi ami toh poisa kamabo laga dimag hodai sob manu ke di ase. Etu pa moi la YouTube channel toh hodai sabi de. Etu pa poisa kamabo laga dimag cholaibi. First Isu janibi. Etu piche te poisa kamabi bas. Manu khan para apni ke gatha bi kobi, donkey bi kobi, pagla bi kobi, phone ke heart break bi kobi. Eko faida nai toh na. Simple living, high thinking thakibi de, sathi khan.